tiḥdayin, yettawi Lwad Ɛisi i Tunsiyen. Il y a des Tunisiens qui habitent Lwad Ɛisi, daxel n wasif, Iɛerbuben akk n wasif. Alors, yella yiwen Ḥaǧa u Ḥaǧa, Lḥaǧ u Ḥaǧa, 200 euros, ad t-yawi, ad ixḍeb yelli-s n flan, yelli-s n Ḥmed Aberkan. Nekni s Leqbayel, ma ixḍeb-itt-id, yewwi imawlan-is, pour nous, xas ad teffeɣ yid-s. Netta mi yeffeɣ yid-s, ad tt-id-ipisli, ad tt-id-iḍegger. Après ad iruḥ ar Buzgan, ad yawi Ḥaǧa u Ḥaǧa. Ad s-yini wagi d imawlan-iw. Netta mačči d... Alors llant di Cɛufa, ǧahli Cɛufa, d Iɛerbuben n Cɛufa. Un homme et une femme bien habillés, ttawin-d tipulisen-agi ar tudrin, xeṭṭben-d yis-sent tilawin-nneɣ. Donc tilawin, nekni s Leqbayel, ma yewwi-d yemma-s d baba-s, netta mačči d yemma-s, mačči d baba-s. Ad s-yefk 200 euros, 200 000 neɣ 300 000, ad tt-yawi, d baba-s d yemma-s, netta mačči d baba-s, mačči d yemma-s. Ad tt-id-ixḍeb, nekni s Leqbayel, mi tt-id-ixḍeb, dayen, ila le droit ad yeṭṭes yid-s, ila le droit ad yeffeɣ yid-s, ila le droit ad tt-yawi. Mi tt-yewwi, ad ikellex fell-as, ad tt-id-ipisli. Ulac apulis ur nesɛi ara 10 tlawin kabyle d tameṭṭut-is. Mačči d tameṭṭut-is, c'est-à-dire d taxḍibt-is. S wigi, di Lwad Ɛisi, la Ḥaǧa u Ḥaǧa, di Cɛufa Ḥaǧa u Ḥaǧa, di Gwinat, di Wad Ssumam Ḥaǧa u Ḥaǧa, di Tubiret, llan diɣ deg wasif-nni akk n Buɛni, Iɛerbuben-agi Ḥaǧa u Ḥaǧa, ipulisen aɛraben, iǧadarmiyen aɛraben, amek xeddmen, puisque faqen-aɣ nekni s Leqbayel, belli awi-d kan baba-k d yemma-k. 200 euros, ad k-in-awiɣ baba d yemma. 200 000, ad k-in-awiɣ mačči baba d yemma, ula d jeddi ad k-in-awiɣ. Ad k-in-awiɣ ula d aɣyul n wexxam-nneɣ ad k-in-awiɣ. 200 euros. 200. Mais justement, a Dda Ḥmed, ma ulac-ik keččini dagi, ulac wa ad d-isawḍen tilufa-agi, ur tent-ẓerren ara, agdud aqbayli ur isell ara yis-sent, a Dda Ḥmed. Eh ben, voilà, je l'ai dit, je l'ai dit plusieurs fois. Eh ben, ihi a Leqbayel, yes-wen, ḥadret ɣef Aɛraben. Ma k-in-yawi argaz d tmeṭṭut, mačči d baba-s, mačči d yemma-s. D lekdeb, c'est faux. Ttxelliṣen-ten, ttawin-ten. Iɛerbuben-agi akk sɛan akk tilawin deg yexxamen-nsen. Ttmenyiken, ttmenyiken, ttawin-d lweqt s teḥdayin-nwen. Ulac apulis ur nesɛi ara 10 texḍibin. Nekni s Leqbayel, ma ad ixḍeb yiwen taqcict-nneɣ, nettak-as l'autorisation ad teffeɣ yid-s. Nekkini asmi xeḍbeɣ tameṭṭut-iw, xeḍbeɣ-tt, wwiɣ imawlan-iw, xeḍbeɣ-tt, azekka-nni ruḥeɣ ssufɣeɣ-tt. Normal. Ixḍeb-itt-id, c'est bon. Da netta, il faut pas donner confiance justement à ça. Mačči aɛerbub yeddan ad d-yawi aɛrab n wasif, ad t-ixelleṣ, ad yawi ḥaǧa u ḥaǧa, ad k-yini d yemma d baba, alors que d lekdeb. Ttprofitin justement la situation-agi, eh ben, win umi teḍra, ça fait waḥed 50 femmes qui m'ont appelé, ma tebɣam ad d-iniɣ ismawen-nsent, ad d-iniɣ ismawen-nsent, ma ur tebɣim ara, axaṭer nutenti nnant-d ini-d. Non, nutenti nnant-d ini-d. Nutenti, ils ont, ma tebɣam tura a Leqbayel, je vais dénoncer toutes ces femmes, la liste est longue. La liste est longue. Ma tebɣam tura ad kmaṣaɣ ad dénoncer akk les femmes-agi i yettwakelxen s wannect-agi.